Mipum Siarnak a tumpi 11. Taberah timi hmun. Israel mi pawl harsatnak an tuar ruangah Bawipa ih parah an phunzai ciamco. Cuti ih an phunzainak cu Bawipa in a thei tikah a thin a heng ih an parah mei alh a run thlak. An lakah meisa cu a alh ih an riahnak kap hmun khat a kang ciamco. Misenpi cu bawmhnak dil in Moses hnenah an au. Moses cun Bawipa hnenah thla a cam ih meisa cu a mit sal. Cutiin Bawipa ih meisa an lak ih a alh ruangah cuih hmun cu Taberah tiah an ko. Moses in hruaitu 70 a hril. Israel mi pawl lak ih an feh vemi ramdang mi hrekkhat cu sa an hiar ngaingai. Anmah Israel mi lala khal cu an tlok an ciar ih sa ei ding um sehla maw? Izipt ram ahcun ngasa tla a lakin kan ngah si khawh, kan ei ṭheumi fanghma pawl, kawl fanghma pawl, tlangphurung pawl, khahsuan sen le khahsuan rang pawl tla kan vun ngai ringring. Asinain atu ahcun kan tha a cim, kan car cuahco, ei ding zianghman a um lo. Nikhat hnu nikhat mana lawnglawng, mana lawnglawng an ti. Mana cu thlaici fate vek a si ih a piangzia cu a rang nawn, aihre nawn a si. A cuih mana cu Israel misenpi pawl in an va khawm ih phut ko in an rial, asilole sum ah an deng ih an suang hnuah sangphak ah an tuah. A thawdan cu olive siti thawn rawimi sang vek a si. Mana cu an riahhmun ih zandaih a tlak tikah a tla vemi a si. Misenpi pawl an riahbuk sangka cer ah ding tahratin an phunzai rero kha Moses in a thei. Bawipa cu an parah a thin a heng. Moses cu a riah a sia ngaingai ih Bawipa ih hnenah, "Ziangah so na mithmai ṭha ka co thei lo? Ziangah so hi minung pawl kilkhawl ding thilrit hi ka phur dingah ka parah na thlengter? Hi minung pawl hringtu ka si lo ih semtertu khal ka si lo. Nau umtu in naute a ban ih a cawi ringring vekin ziang hrangah so hi minung pawl hi an pupa pawl hnenih na kam ciami ramtiam tiang cawi dingah i fial? Minung hi zat hrangah hin sa cu khuitawk in so ka lak cawk ding? Cat loin an rak an kio ih sa an ngen ringring fawn. Fiangtein ka lo sim, minung hi zat hrangah keimah lawng cu ṭuanvo ka lak cawk lo a si. Ka thil a rit tuk. Hitin thotho ding a si ahcun i tisiatnak ihsin ka luat theinak dingah i zaangfah awla hmakhatte ah i that lawlaw aw," tiah a dil. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Misenpi lakih rinsantlak le zumtlak hruaitu 70 kokhawm in ka umnak puanthlam ah ratpi hai awla na kiangah ding hai seh. Ka rung ṭum pei ih nanmah thawn kan bia awk dingin ka lo pek ciami thlarau cu nan hnen ihsin a hrekkhat ka la pei ih an hnenah ka pe ding. Cuticun hi misenpi pawl kilkhawlnak thilrit cu an lo sawng pei ih nangmah lawngin na phur nawn lo ding. Curuangah misenpi pawl cu thaisun hrangah thiangfai aw hai seh, sa ei ding nan ngah thlang ding. Nan ṭahnak le sa ei nan hiar ih nan ngennak le Izipt ram ahcun sa kan khop zet nain nan tihnak pawl cu Bawipa in a thei a si. Atu ah Bawipa in sa a lo pe hai ding ih sa ei ding nan ngah thlang ding. Sa ei ding cu ni 1, ni 2, ni 5, ni 10, asilole ni 20 sung lawng si loin a lo ngeih ih nan luaksuak neknek tiangin thla khat pumhlum sung nan ei ding. Ziangahtile Bawipa Pathian nan hnong ih a theih hna rori ah Izipt ram ihsin rak suak lo ding ka si nain ti ih nan phunzai ruangah a si, tiah sim aw, a ti. Cule Moses in Bawipa hnenah, "Atu tiang ka hruaimi misenpi hi 600,000 an si. Thla khat sung an khop ei dingah sa ka pe hai ding na ti maw? Caw le tuu pawl an kawp in that ding a um cawk ding maw? Tifinriat ih nga hmuahhmuah hman an khop pei maw?" tiah a ti. Cutikah Bawipa in, "Ka huham le ka cahnak hin ti thei lomi a nei maw si? Ka ṭong vekin a cang ngaingai le cang ngaingai lo cu reilote ah na hmu mai ding," tiah Moses cu a ti. Cule Moses cu a suak ih Bawipa ih simmi pawl cu misenpi hnenah a simsal. Hruaitu 70 pawl cu puanthlam kilven ah cun an punkhawmter. Cutikah Bawipa cu mero sungin a rung ih Moses hnenah cun thu a rung sim. Moses hnenih a pek zomi thlarau hrekkhat cu a lak ih hruaitu 70 pawl hnenah a pek. An hnenih thlarau a thleng vete cun profet vekin an ṭong celcel. Asinain cumi cu a rei hlanah a reh sal. Hruaitu 70 lakih a tel vemi pahnih, Eldad le Medad cu puanthlam ah an feh lo ih an riahnak ah an rak um. Cutawk an riakbuk ahcun an hnenah thlarau cu a thleng ih hmakhatte ah profet vekin an ṭong ciamco ve. Eldad le Medad umdan cu tlangval pakhat in a hmu ih a va tlan ih Moses a va sim. Cutikah a no lai ihsin Moses bawmtu an si ringringmi Nun ih fapa Joshua cu Moses hnenah, "Ka bawipa, cute pahnih cu kham hai aw," tiah a ti. Moses in, "Ka hrangah ziang a cang pei ti lawng na ruat maw si? Aw, Bawipa in a minung pawl ih parah a thlarau cu thlengter in an zate in profet bangin ṭong thluh hai sehla ti ka va duh so," tiah a ti. Cuih hnuah Moses le Israel hruaitu 70 pawl cu an riahnak ah an tlung. Bawipa in vahnim a suahter. Rinlopi ah Bawipa in thli a hrangter ih tifinriat lam in vahnim pawl, cuih thli cu leilung ihsin pi 3 sang in an rak hrangpi ih an riahnak hmun ihsin nisuaknak lam, nitlaknak lam, saklam, thlanglam, nikhat thlen ban sung hmuahhmuah cu vahnim thli an ril teptep. Curuangah misenpi pawl cu a cuih sun in a thaisun tiang a sun a zan it lo sing lo in vahnim an khawm. Minung pakhat hman han 50 hnakin mal sartu an um lo. An riahnak ih kilveng ah car dingin an phun ciamco. Sikhalsehla an vahnim sa a cem hlan ei ding tampi an neih lai ah misenpi parah Bawipa cu a thin a heng ih an parah pulnat a tlungter. Sa a hirtu mi tampi cu cutawkah phum an si ruangah cutawk hmun cu Hebron Hattaavah tiah an ko. A tican cu hirnak thlan ti ai a si. Cutawk ihsin misenpi cu an suak ih Hazeroth an timi an thleng ih cutawk ah riahhmun an khuar. Mipum siarnak a tumpi 11.